Kali ini saya akan membuat martabak telur. Bahan-bahannya adalah kulit lumpia yang sudah jadi ya, daun bawang 5 lembar, nanti diiris-iris, telur 3 butir, masako secukupnya. Bisa diganti ya masako kalau nggak suka dengan lada dan garam. Kalau saya pakai masako, lebih praktis. Kita iris dulu daun bawangnya. Irisnya tipis-tipis ya. Lebih ini pakai daun bawang yang kecil-kecil. Lebih bagus. Lalu telur. Tiga, secukupnya aja ya masakonya ya. Saya nggak pakai garam karena masako sudah asin. Lalu kita campurkan dengan daun bawang. Kita aduk-aduk. Supaya merata masakonya. Kalau pengen telurnya agak banyak kan bisa ditambah lagi sih. Lalu kita bungkus. Lengket.
Kita panaskan minyaknya untuk menggoreng. Setelah minyaknya panas, kita goreng ya. Dengan api sedang aja. Tiga telur jadinya 11 biji, kan tadi saya masukinnya 2 sendok isiannya. Dibalik. Sampai kekuningan ya. Sudah matang. Matikan kompornya. Ditiriskan. Nah, ini sudah jadi ya. Tampilannya seperti ini. Kita tes.
Seperti ini, dalamnya udah matang ya. Kita tes dulu. Rasanya pas. Berasa daun bawang dicampur telur, itu kayaknya enak banget. Terus ada garing-garing dari telurnya. Tadi ada telur sisa, saya langsung goreng, jadi seperti ini, ada ini-ininya nih, kayak semacam apa namanya, kerak ya. Ini seperti ini, mantap.